Jagor, Ivana Brlić-Mažuranić, čita Lidija Čeperković. Prvo poglavlje. Bilo dijete po imenu Jagor, te ostalo nejako iza majke uz maćehu zlu i pakosnu. Nemilosna maćeha kao zla godina, bije dijete i hladom i gladom, a oca zatravila svakojakim travama, te i on za sina ne mari. Trpio Jagor donekle, trpio, ali djetetu onako malenu jednoga se dana srdašce prepunilo tuge. Ode siromašak u pojatu, legne licem u slamu i zaplače gorko. Što ću i kuda ću jadan? U to čuje kako se nešto kroz slamu šulja, kano da je miš. Prišlo mu do uha i šapnulo: ne plači, dijete Jagore, ne staraj se ni za što, ima nas troje ovdje, mi ćemo tebi valjati. Dignu Jagor glavu, ogleda se po pojati, ali u pojati kao i dosada, uz jasle svezano samo kravica bušakinja i riđa kozica, koje mati Jagorova bješe odhranila i milovala. I više nikoga nema. Jesi li mi ti to govorila? Upita Jagor Bušicu. Nisam, odvrati ona. A jesi li ti? Upita riđu kozicu. Nisam ni ja, odvrati koza. A da tko je i zašto kaže da vas ima troje, kad ste vas dvije same ovdje? Ono ti Bagan reče, on je uz nas dvije treći u pojati, a stariji je od nas, odgovori Bušica. A kuda ode? Upita Jagor. Eno ga u snopu pšenice. A gdje mu je ovdje u pojati snop pšenice? Upita opet Jagor. Eno snop pšenice u desnome uglu pojate, upleten je u pleter pod mazom, odvrati kravica. A od kada je tamo? Začudi se dijete. Od 50 godina. A tko ga je tamo vrgao? Djed tvoj koji je ovu pojatu pleo i dizao, reče Bušica. A zašto je upleo snop pšenice u pleter? Da primi Bagana, i kako se Bagan onda tamo namjestio, tako vam do danas čuva blago u pojati. I sve dobro u hlijevu i kolibi, i što god biva, bez njega ne biva na vašemu dobru. Kad Bušica ovo ispripovijeda, ogleda se Jagor po pojati i budne mu nekuda drago na srcu i zbog djeda, i zbog Bagana, i zbog snopa pšenice u pleteru. A Bušica još reče: ako ćeš mene poslušati, ti sadjelaj jaslice, neka nisu veće nego pedalj u širinu, a palac u visinu. Namjesti ih, neka nitko ne zna, pod naše jasle. Pa kad budeš večerom nama krmu polagao, ti baci i Baganu rukovet krme u jaslice, a kad budeš nama steljio, i njemu nastelji. Tako radi i ne boj se ničega. Poslušao Jagor Bušicu, izdjelao i namjestio jaslice, polagao Baganu krmu i steljio mu ležaj. Od toga dana djetetu u pojati bila hrana i obrana. Tamo noćivao, onamo se zaklanjao. A kravica, kozica i Bagan, kako obrekli, onako i držali. Ako noću vjetar vije, Bagan sjeno uz ušake navaljuje, da malome bude u pojati toplo. A kad maćeha ujutro dođe, da podoji kravicu i kozicu, one ne daju sve mlijeko, nego samo polovicu, a drugu polovicu za Jagora drže. Stao Jagor rasti, kano bor u gori. Svatko se živ čudio gdje dijete uz maćehu onako raste. A maćeha sve se kini i izjeda jer vidi da djetetu naškoditi ne može. Mislila ona
mislila za mnogo dana i za mnogo noći i napokon nešto smislila. Te kad se jednoga dana u zoru muž opremao da ide stelju kositi, reče ona njemu: ne nosi, Diko, ručka sa sobom, poslaću ti ga u podne po djetetu. Poslušao je muž, uze samo kosu i ode na steljište. Kad bi i podne, skuhala žena lonac kaše, ispekla hljebac, metnula u kotaricu i rekla Jagoru: eto kotarica, nosi ocu ručak. Ode Jagor, a maćeha izašla na ljesu da gleda za njime. Znala ona što će od njega biti i tko na njega vreba o podnevnom vrućku. Vrućak udara sa nebesa, travka se po travku podvlači, a sve živo uteklo ilu grm, ilu trn, da se zakloni od sunca. Sam Jagor ide stazom preko livada, nigdje ni truna hlada, a zrak igra pred očima kano zlatna vodica. Kad Jagor bješe izašao nad ljesu, čučnula onkraj plota baba Poludnica nad svojom jazbinom. Ime joj je baba Poludnica, jer samo u po dana izlazi iz jazbine, blaži se kano guja na ljetnoj pripeki i vrepa, koga da ošine koprivom. Opazila ele baba dijete, natrgala brže bolje strug kopriva, potrčala za njime, niti je čuješ korak, niti sjenu baca. Dognala ga na stazu u raži na najžešćem suncu i ošinula ga koprivama po zatiljku. Kako ga koprivom ošinula, onako djetetu mrak pokrije oči, pao po stazi i više za se ne zna. Uze baba lonac, jedanput crkne, svu kašu posrka. Uze hljebac, jedanput gutne, sav hljebac pojede. A onda prebaci Jagora preko ramena, kano da je vreća, i odvuče ga u svoju jazbinu. Maćeha sa ljese sve ovo vidjela, protrla ruke i rekla: dobro je, taj se više ne vraća. A baba Poludnica, kako Jagora uvukla pod zemlju, tako ga vukla kroz mračni rov, dok ne dođe do mjesta gdje su strašan žar i vrućina strujili odnekuda. Stane baba, hukne u Jagora, a on se prene od sna. Uze baba dijete za ruku i povede ga dalje, te odmah dođeše na jedan prostor pod zemljom, koji bijaše kano jedno gumno strašno veliko, a nad njime svod od pečene gline, kano velika pokljuka. Oko gumna 12 peći, 6 crvenih, iz njih crven plamen bije, a 6 žutih, iz njih žuti plamen bije. Gumno sve utapkano, koliko se slugu ustrčalo oko pećiju. U crvenim pećima ovnove peku, u žutima hljebove žare, sve babi Poludnici za jedan obrok. U onoj vrućini nitko živ ni dahnuti ne bi mogao, jer bi mu grlo progorilo, ali na Jagora bijaše baba huknula, pa mu ovaj žar ne mogaše nahuditi. Uhu, reče Jagor kad se nađe pred ovim čudom. Ne boj se, odvrati baba Poludnica. Ne bojim se, nego se čudim kako je ovo sve veliko. Ova jedna peć veća nego moja koliba i pojata. Nasmija se baba Poludnica, nos joj se spustio, brada uzdignula do nosa, a usta uleknula. Odvede ona dijete preko gumna, te opet kroz jedan rov i dođeše u neki prostor pod zemljom, koji bijaše kano tor strašno velik, a nad njime svod od crvene zemlje. U toru ovce jedna do druge, sve crvene vune, a svaka velika ko najveće goveče. Uhu, reče Jagor kad ugleda grdne ovce. Ne boj se, odvrati njemu baba Poludnica.
Ne bojim se, nego se čudim koliko su velike ovce. Ova jedna ovca veća nego i kravica i kozica moja, da ih zajedno metneš. Nasmija se opet baba Poludnica i učini se još oružnija. Povede ona dijete kroz tor, te ispusti ovce. Ovce nasrnuše u treći rov, koji sve pod zemljom vodio strmo uzbrdice, a baba s djetetom za njima. Dugo išli kroz rov, te onda izašli na drugi otvor iz jazbine. Našli se na vrh krša na jednom polju kamenitom, strašno velikom. Sa dvije strane digle se litice, a sa dvije strane ploče gvozdene, tako da iz tog polja nema izlaza ni ulaza nego kroz rov babe Poludnice. Leži polje kano kotlina zatvoreno, a po polju neko bilje, silno i veliko, svaki list kano 3 sloga dobra polja, a svaki se prelijeva kano bakar na suncu. Sunce rasplinulo kamen i biline, vrućina u kotlini, da živ kršćanik ni dahnuti ne bi mogao, a da mu grlo ne izgori. Ali dijete ne osjeti ni ove vrućine, nego samo od čuda velikoga reče, uhu. Ne boj se, odvrati njemu baba Poludnica. Ne bojim se, nego se čudim, kako je ovo sve veliko, već i ona jedan list nego polje i bašča moja. Opet se nasmijala baba Poludnica i učinila se tako ružna, da pod suncem takove još nije bilo. Po volji si mi, momče, reče zatim baba. Meni pastir treba, pa ćeš mi ti bit pastirom. Sjedni ovdje i čuvaj stado, nego dobro pazi kako ćeš me poslužiti, jer bude li štete, zlo po tebe. Tako reče baba i nestade je opet u jazbinu. A dijete osta samo u onoj silnoj kotlini, gvožđem i kamenom opasanoj. One se grdne ovce razasule širom polja, sagnule glave pa pasu ono bilje, a kako griskaju golemi list, što se bakrom prelijeva, tako im plamečci oko glava prskaju. Sjelo dijete na kamen pod onu visoku gvozdenu zagradu i zagledalo se u svu rugobu ovu. Sve što bješe vidio, slegnulo mu se tako na dušicu, te ni zaplakati ne može. Samo jednu misao po glavi prevrće, kako je maleno i umiljato sve ono dobro njegovo, kojega ga je maćeha lišila, a kako je veliko i strašno ovo zlo, koje je za njega izmislila. Drugo poglavlje. Kad se otac uvečer vraćao sa steljišta, našao u raži kotaricu s lončićem i rupčić jagorov. Pođe on kući, a žena u pojati kravu muze. Dobar veče, ljubo, kuda moj ručak, što bi od jagora? Ne znam ja, dragi, ne žali za sinom, kad nije vrijedan da ti ručak donese. Manje će nam kruha trebati bez njega. Pravo veliš, odvrati muž, te odoše u kolibu da večeraju. Kad odvečerali, pokaže žena mužu komad hljeba koji bijaše preostao. Pogleda muž, ali ne može pravo da se obraduje onome hljebu. Žena legne spavati, a on ode u pojatu da blago namiri. Kad se našao sam sa blagom i kako stao oko blaga raditi, tako mu sve teže biva. Bušica i kozica gledaju u njega, a njemu kano da se od toga nešto u srce šulja. Jednako mu na pameti onaj komad hljeba što je preostao. Sjedne on na prag pojate, pa se zagleda u noć. Vani mjesečina, na mjesečini koliba i pojata kod 2 šačice, a polje i dvorište kod 2 dlana.
sve pleterom opleteno. Polje u 3 sloga, sva 3 izorana. Dogodine ne trebam 3. ni orati, pomisli čovjek, jer se i opet dosjetio kako mu sad manje hljeba treba. Al odmah osjeti da bez 3. sloga nikad ne izora ni ona 2 prva. Plug drven, bušica slaba, a zemlja opora. Ako nemaš radosti u srcu, poginut ćeš od muke nad tom zemljom, ali je uraditi nećeš. Po radosti orali je stari moji, sve otac za sina, a ja grešnik pogubi sina, ubi radost u sebi i u zemlji. Jedva on to pomislio, kad kraj njega iz dovratnice nešto progovorilo. Ako nije šturak, ono je čudo nekakovo. Pođi bolan, potraži sina, govori mu onaj glas. Eno ga u jazbini, u babe poludnice. Pođi u spleter, al ponesi onaj lončić iz kotarice i u njemu vode. Kad uniđeš u jazbinu, idi rovom sve dalje, pa kad osjetiš da vrućina velika bije odnekuda, ti se napij vode iz onoga lončića i ništa ti biti neće, jer je baka iz njega pila prije tebe. Osilit ćeš se i izbaviti sina. Odmah se digne čovjek, uze vode u onaj lončić i pođe u spleter. Kad nađe jazbinu, uniđe u nju i pođe rovom, dok ne dođe do onoga gumna pod zemljom od kojega je strašna vrućina strujala. Ugleda čovjek onih 12 peći, a oko njih sluge što se vrzu ko đavli oko plamena. A nasred gumna vidi sina svoga, gdje se u onom paklenom žaru nateže s crvenim grdnim ovnom. Prenerazi se otac od žalosti, zaboravi da se napije vode iz onog lončića, nego otvori usta da zovne sina. Jedva usta otvorio, ali mu ona vruća sapa već grlo ispalila. Uhvati se čovjek za grlo, pokaje se u sebi govoreći, nisam drugo ni zavrijedio, te pogine tijelom kao krtica u rovu, a izmirenom dušom ode Bogu na sud. Kad maćeha ujutro vidjela da joj muža nema, izišla ona pa ga malo zovnula, a kad se on ne ozva, otišla pa ga malo potražila. Kad ga ne našla, pričekala do večera, a kad se on i do večera ne vratio, stala maćeha nasred dvora, ogledala se oko sebe, protrla ruke i rekla, dobro je, još jučer bilo njihovo, a sada je moje. Tako rekavši, unišla u kuću, zatvorila vrata zasunom, izvadila iz škrinje platno koje mati bijaše Jagoru ostavila, prižgala svijeću i stala krojiti sebi košulju i krilo. Al upojati se snuždila kravica i kozica, te večeri ni slamke ne taknule. Ne rači im se jesti. A kad bi noć i kad u kolibi sve utihnulo, reče kravica bušakinja kozi, što ćemo drugo? A što znamo, nego da idemo tražiti dijete? Popeo se i bagan na jasle, malen kao palac, na nožicama mu konjska kopitašca, na čovječoj glavici volovski roščić. Reče bagan kravici i kozici, hajdete, nema druge. Promisli kravica i reče, kuda znamo same, ajde s nama bagane, mudriji si od nas. A tko će malo me čuvati ovo dobro njegovo? Moje je da ostanem, a vaše da idete, odredi bagan. Odriješi bagan gužvu kojom bijaše bušica svezana za jasle. Onda uhvati konopac da odriješi i kozicu, a ona reče, odriješi konop od jasla, al ga ostavi meni oko rogova, može nam trebati. Učini bagan tako
i namota konop kozici oko rogova, pa onda otvori vrata od pojate, a Bušica i kozica izađoše u noć da traže Jagora. Bagan pako osta da čuva dobro njegovo. Ne znaju Bušica i kozica ni kuda će, ni kojim će putem, samo ih Bagan uputio da idu u krš i da traže dijete gdje je krš najviši i najstrašniji. Jedan dan išle i prolazile samim livadama, a vode u kladencima koliko hoćeš. Slatko se napasla kravica i napila se čiste vodice. Drugi dan išle, prolazile sav dan kroz gustu šikaru i naišle na potok. Slatko se nabrstila kozica i napila se čiste vodice. Treći dan išle i zašle već u brdo u parloge. Paša slaba, a vode samo u jednoj kaljuži. Četvrti dan sama smreka i borovica, vode ni kapi, krš sve goliji i sve strmiji, a Bušicu snaga izdaje. Kad već posve iznemogla, snuždi se i reče: drugo, ja ne mogu dalje, a gle, gdje je još visoko nad nama vrh. Lezi ovdje pod smreku i čekaj, odvrati koza, da se obje lomimo na ovu visinu, ponestalo bi nam objema mlijeka, pa ne bismo imale čime da malo ga napojimo. Idem ja da ga izbavim, a ti ćeš ga napojiti. Osta Bušica pod borovicom, a kozica ode dalje. Penje se ona, penje, kamen sve goliji i sve strmiji, pusta i strašna visina, kano da je u nebo uperila. Iskrvarila kozica noge, ali stigla pod gvozdenu zagradu. Vidi kozica da je ono kotlina liticama i gvozdenim pločama opasana, a nad kotlinom razbijeljelo se i nebo i zrak od vrućine. Goreg mjesta u kršu nema, tu će i biti siroče, reče kozica i povere se još na liticu, gdje se litica sastala sa gvozdenom pločom i pogleda preko ploče. Ploča visoka za 2 čovjeka, glatka kano staklo, vruća kao pakao. Pod njom u kotlini spava dijete. Preteščala mu pečal, za ovo 4 dana, pružilo se po kamenu i zaspalo. Zovnu kozica dijete, a dijete ne čuje. Samo one goleme ovce digle svoje strašne glave. Al što znadu grdosije nedotupave, nego opet sagnule glave, pa pasu ono bakreno lišće, što prska plamenom oko njihovih crvenih glava. A kozica nogom odmrvila kamečak, pao kamečak kraj djeteta i probudio ga. Otvori Jagor oči i ugleda nad sobom riđu bradicu i 2 vita roga i još 2 oka, da su 2 anđela Božja, ne bi mu milija bila. Skoči dijete, digne ruke i reče: izbavi me rano moja. Kad on tako reče i kad kozica ču glas djeteta, ona više i ne zna da su joj nožice bolne i izderane, samo da joj njojzi doći do djeteta i djetetu do nje. Uhvatila se ona pred njim nožicama za zagradu i stresla glavom. Onaj se konopac odvije sa rogova i padne kraj konopa upravo Jagoru u ruke, a drugi krajac svezan kozici o rogove. Prihvati se Jagor za konop i stane se po njemu verati sve više i više, dok sretan rukama ne obuhvati kozicu oko vrata. A kozica predigne dijete preko zagrade, izbavi ga iz paklene kotline i legne izmorena s njime na kamen da odahne. A dijete, kako kozicu teško dočekalo, tako ne otpušta ruku sa njezina vrata. Tako zadugo ležali jedno uz drugo, sami ko 2 mravka na onoj strašnoj golemoj visini. Hajdemo, dušo Jagore,
reče onda kozica. Ne mogu, kozice, izgorjeh od žeđe, napoji me mlijekom. Nema mlijeka u mene, presahnulo, hajdemo do kravice. Pođoše gladni, žedni i razbijeni niz strmu vrlet. Za glavu im je, drži se dijete kozice, a kozica djeteta, da se ne strmoglave, te tako sretno siđoše do borovice. Pod borovicom leži bušica, lijepo počinula, hlada se nahladila, rosicom se okrijepila, pa ako i za 2 dana pasla nije, radosno ih dočekala. Ne bojte se, mili moji, napojit ću vas oboje mlijekom. Legoše oni, napiše se mlijeka do mile voljice, pa onda veseli rekoše. Bušice, majčice, što je bolje i sitnije otave, tvoja će biti. Sama si gladovala, a nas si nahranila. Pa se onda digoše i pođoše istim putem kojim kozica i kravica bijahu došle, kroz smrekovinu, pa preko parloga, pa kroz šikaru i preko livada. Što kozica i kravica od kuće 4 dana išle, ono sa djetetom do kuće za 1 cigli dan prošli. 3. poglavlje. Dok sve ovo bilo, dotle se maćeha po kući banila, pa kad onog jutra još opazila da je i bušice i kozice nestalo, reče ona. Nikad bolje za mene, brige nikakove, a u kući smoka i pšenice za 2 godine, platna i vune za 3. Živjet ću samo živa, po svojoj volji, ja gospodar svemu i sve mora kako ja hoću, i polje, i pojata, i žito, i vuna. Digla ona glavu i odmah pošla da sve pregleda, a bagan, sitniji od miša, a jači od hrsa, svuda za njom, samo što ona napržica, kako digla glavu, tako ne vidi što joj do nogu biva. Tako ona u pojatu, a bagan pred njom u pojatu, ona u hljev, a on za njome na vrata hljevi, ona u kolibu, a on pod pragom čuči. Ali ona jednako misli i raduje se, sama sam, moje je i tko mi šta može. Naužila se ona tako do kasne večeri, naradovala se svoje radosti do mrkle noći, a onda pošla i legla spavati. Jedva maćeha zaspala, ali već od vrata kolibe tucnulo kao zub mišiji. Odmah se zasu na vratima sam odmaknu, vrata se sama otvore, čađavi klinci nad njištem zasjaše kao svijećice, a bagan uniđe i stane, a nema ga prst visine, na prag. Krene očima po kolibi, a kud pogleda sve ga dočekuje, klanja mu se klupa do zida i preslica iz zapećka, pozdravlja ga škrinja i tronožak. Hajde, družbo, da vidimo kako ćemo joj odoljeti, reče bagan. Primače se hrastova klupa ognjištu, a tronog škrinji, spusti se pauk s grede i dođe preslica iz zapećka. Primaknulo se tako jedno drugom da se dogovore, samo klinci ne silaze sa čađava zida, nego koliko klinaca, toliko plamečaka po zidu. Kako da odolimo maćehi? Upita opet bagan. Promisliše, porazgovoriše se, ali se našla klupa preteška, tronog sakat, preslica tanašna, a pauk mrzovoljan. Nema bagan koga da postavi protiv maćehe, a klinci od stida uvukli plamečke. Ali se u to na mračnoj polici u kutu zapali širok plamen na staroj uljenici. Niti tko za nju zna, niti je tko zvao. Bog zna otkada je tamo zabaciše. Planu dakle ono svjetlo na uljenici i progovori svjetlo. Tražite i izaberite što ima najsitnije u kolibi i u pojati.
na onom će joj se snaga razbiti. Potihnu opet plamen na uljenici, učini se mrčak, sami izviruju polako svijećice po klincima, a Bagan reče: poslušat ćemo, jer je stariji onaj oganj od sviju nas. I pođe odmah Bagan, pa se uvuče još iste noći u pšenicu, što bijaše u hljevu. Prebire i nađe jedno zrnce, prikući mu se i reče: pšenice, djetetova pšenice, ne daj se. I metne zrnašce na vrh hrpe. Ode zatim u kolibu, uvuče se u vunu, nađe jednu dlačicu, prikući joj se i reče: vunice, djetetova vunice, ne daj se. I metne dlačicu na vrh vune, pa ode u pojatu, prebaci svu slamu, nađe jednu slamčicu i reče joj: slamčice, djetetova slamčice, ne daj se. I položi je na vrh baglića. Kad ujutro digla se maćeha i počela upravljati svime. I sve sluša kako treba, samo se u svačemu našla jezgrica, pa se ne da. Ako maćeha baci žita u žrvanj, sve se žito samelje, samo jedno zrnce neće. Zviždi, ciči, zastavlja žrvanj, a ne možeš naći koje je. Ako uzme vune u preslicu, sva se vuna mekano prede, samo jedna dlačica neće. Bode u prste kano iglica, a ne možeš vidjeti koja je. Ako opet ode u pojatu da uzme slame za svitak, sva se slama savija, samo jedna slamka neće. Jednako uspravno stoji, a kad maćeha hoće da je istrgne, slamka se uvuče i ne znaš koja je. Tako dan za danom, za sva 4 dana, a maćeha sama sebe tješi i tiša. Nije to ništa, jedno zrnce, jedna slamčica, jedna dlačica, a sve drugo moje je. Ali joj se nekuda u srce naleglo, pa joj sile donosi, nije onako kako bi bilo da nema one slamčice, i unišao neki strah u maćehu. 5. dan izašla maćeha da obađe ona 3 sloga polja. Kad ona uz pleter, al kroz pleter provirila baba poludnica. Samo malo digla glavu iz zemlje, pred večerje smrzla bi se da sva izađe. Nacerila baba lice od ljutitosti i rekla maćehi: ne mariš ni prigledati polje, vraća se onaj čije je. Uplaši se maćeha, a baba još gore naceri lice. Uteklo mi pastirče, tvoj pastorak, eno ga domalo ovamo, pomozi mi da ga opet dobijem. Hoću, rođena, kako ne bih, umiljava se maćeha, a kako ćemo? Lako, kad ga vidiš da ide, ti ga lijepo zovni sa ljese, a ja ću pod ljesom zemlju podrovati, nek je šuplja. Kad stane na nju, propašće u rov, a kad propadne, ne vodi dalje brige i nasmija se da se kosa ježi. Hajde, Mileno, hajde, ruj, neka ti je sretno, prihvati maćeha. Odmah se poludnica zarije glavom u zemlju, stade rovati i rovati, dok ne proruje rov pred ljesom. Samo tanki sloj zemlje ostao, da ptičica sjedne, mora propasti. 4. poglavlje. Do toga i Jagor, Bušica i Kozica stigli na travnjak pod ljesom. Koliba, pojata i sve dobro djetetovo na malenom humku, na ljesi stoji maćeha, iz rova škilji jednim okom baba poludnica, al na vratima pojate čučnuo Bagan na rub gnijezda lastavićjega, a iza Bagana izviruju laste i lastići. Sve uprlo oči dolje na travnjak, kuda je stiglo siroče. Obraduje se Jagor kolibi i pojati, a Kozica upita Bušicu: kako ćemo, drugo? Bome lijepo, požuri Jagor, ja ću prvi kroz ljesu, a vas 2 za mnom.
neće valjati dijete Jagore, sami smo na svijetu, treba paziti. Stala kravica i zagleda se u ljesu. Dugo gleda, pa onda reče, nešto mi je krivo, ne idemo dalje. Zagleda se kozica, pa i ona reče, i meni je krivo, pričekat ćemo. Stoje one tako, uštobočile se i ne dadu djetetu da ide. Hajde, sinko, ne boj se, prostrla ti majka, zove slatko maćeha. A Jagor, željan svoga krova, hoće da pođe, ali ne dadu Bušica i kozica. Odmah uvidi maćeha što je i nasmija se u sebi. Tužne mene kad ne bih znala nadmudriti onoga kojega blago vodi. I otvori ona širom ljesu, stade u kraj i stade mamiti. Na, mila, na! Zamete se odmah pamet u Bušice i u kozice, gdje bi blago odoljelo svojoj ljesi otvorenoj. Digle glavu, zagledale se u ljesu i otvorena vrata pojate, zaboravile za sve i pošle k ljesi, a Jagor radostan pred njima. Zašutjelo sve, pričurila se u rovu poludnica, stisla ruke maćeha, utihnula koliba, polje i baščica. Učinila se posvuda tišina, a dijete sve bliže k ljesi. I kad najtiše, uzdiže se iznenada cvrkut nad pojatom, raspršile se iz gnjezda lastavice i leglo i stari. Ciče, stoji ih lepršanje pod strehom, križaju se i metu pod pojatom i jednako ciče i ciče. Diglo oči dijete, zaustavila se iznenada i kravica i kozica, pa se ogleda i maćeha, zašto tolika cika? Ali se iz gnjezda lastavićeg stalo spuštati povjesmo preko vrata pojate. Prekrilo vrata, pa se zanjihalo i rastavilo, a sred vratiju pokaže se starac. Brada mu sjeda i dugačka, košulja bijela i opasana, a pod pazuhom snop pšenice. Stoji starac, ne miče se, samo se smiješi i diže dlan spram djeteta da ga sustavi, nek ne ide. A povjesmo se tiho uz vratnice njiše. Pobijelila maćeha od straha, niti za starca takova ikada u kući čula bijaše, niti znade, došlica lakoma, što su stari pleli u ove pletere. Ali se Jagor onamo sa travnika zagleda u starca, pa kad mu opazi snop pšenice pod pazuhom, odmah se dijete nasmiješi, pusti se na koljena, a starac sa vrati u pojate, blagoslovi unučića i preko ljese i preko glave maćehine i preko rova propasnoga. A Jagor ostade klečeći na travniku i ne pođe dalje. Stoji maćeha, okamenila se od čuda, al kad nestalo starca, uhvati je jari bijes. Ovdje je u kući dijete jače od mene. Mađije su pod strehom, pa uz njega drže. Neka mi ne ulazi u kuću. Pa iznese onaj komadić hljeba, baci ga kroz otvorenu ljesu pred Jagora na travnik i naruga se siročetu. Evo, to ti je otac namro. Nosi to pa idi, da te oči moje ne vide. Diže Jagor hljeb i upita, ima li još što moje da mi dadeš? Ima, opet se naruga maćeha, jedno zrno, jedna slamka i jedna dlačica. Silan ti, silni oni, pa se sastanite ako možete. Nemilo se narugala, ali uzao čas po sebe, jer se prevršila mjera. Jedva ona to izrekla, kad se preko travnika položila dugačka gužva. Svezali se u tili čas krajevi gužve, za stupove s obiju strana ljese, pa se nešto upregnulo pod gužvu i zategnulo. Silno zategnulo, još jače potegnulo. Krenula se ljesa,
Krenuo se sav pleter i sve što je pleterom ograđeno bilo, povezla se i koliba i pojata, i njivica i poljeni humak. Kako se povezalo selište, tako se probio rov pod ljesom, pala maćeha sa ljese u rov, prešla kuća preko rova, zatrpala maćehu, odrubila glavu babi poludnici, a dobro djetetovo sašlo lijepo i čitavo, kao na Božjem dlanu, niz humak upravo do siročeta. A jedva se iz trave, kako je ovo bilo što god vidi, samo po travniku ostaju tragovi od kopitašca, nisu veći nego mišje nožice, kuda bagan selište na gužvi niz humak povlači. I stalo selište pred djetetom. Ogrlio Jagor jednom rukom kozicu, a drugom bušicu i unišao s njima u dobro svoje. Pa kad stupilo dijete u kolibu, tada i klinčići zasjajili i uljenica planula i preslica materina prosuzila, a slamčica, zrnce i dlačica došli, uspokojili se i legli do nogu siročeta u njegovu domu. A bagan, eno ga u pleteru, u svojem snopu pšenice i već spava. A što će, kad mu je od svih njegovih poslova ovaj ipak najmiliji?